Ac felly, unwaith eto, ar tro hyn, mae Croeso a dweud o gyr bydde fe'n dda o beth sy'ch chi'n agor Beibl os yw gyda chi. Dyn ni'n mynd i ddarllen o Salm 145. Salm 145. Dwi'n meddwl mae ar y sgrin hefyd, ydy. Salm 145. Dyrchafaf di fy niw o frenin, a bendithiaf dy enw byth bythoedd. Bob dydd bendithiaf di, a moliannu dy enw byth bythoedd. Mawr yw'r arglwydd, a theilwng iawn o fawl, ac mae ei fawredd yn anchwiliadwy. Molianna'r naill genhedlaeth dy waith wrth y llall, a mynegu dy weithredoedd nerthol. Am ysblander gogoneddus dy fawredd y dywedant, a myfyrio ar ryfeddodau. Cyhoeddant rym dy weithredoedd ofnadwy, ac adrodd am dy fawredd. Dygant i gof dy ddaioni helaeth, a chanu am dy gyfiawnder. Graslon a threigarog yw'r arglwydd, araf i ddigio a llawn ffyddlondeb. Yma'r arglwydd yn dda wrth bawb, ac yma ei drigaredd tuag at ei holl waith. Yma dy holl waith yn dyfoli, arglwydd, a saint yn dyfendithio. Dywedant am ogoniant dy deyrnas a sôn am dy nerth, mwyn dangos i bobl dy weithredoedd nerthol ac ysblander gogoneddus dy deyrnas. Teyrnas dragwyddol yw dy deyrnas, a saif dy lywodraeth byth bythoedd. Yma'r arglwydd yn ffyddlon yn ei holl eiriau, ac yn drigarog yn ei holl weithredoedd. Fe gynnal yr arglwydd bawb sy'n syrthio, a chodi pawb sydd wedi darostwng. Tri llyged pawb mewn gobaith at ati, ac fe roi iddynt ei bwyd yn ei bryd. Yma dy law yn agored, ac yr wyt yn diwallu popeth byw yn ôl dewyllus. Yma'r arglwydd yn gyddiawn yn ei holl ffyrdd, ac yn ffyddlon yn ei holl weithredoedd. Yma'r arglwydd yn agos at bawb sy'n galw arno, mewn gwirionedd. Gwnadd y miniad y rhai sy'n ei ofni, gwrendi ar ei cri a gwereda hwy. Gofarad arglwydd am bawb sy'n ei garu, ond y mae'n distrywio'r holl rhaid frygionus. Llefara fy ngenau foliant yr arglwydd, a bydd pob creadur yn bendithio ei enw sanctaidd, byth bythoedd. Amen. Amen. Iawn. Mae gymaint o bethau y gallen ni ddweud, gymaint o bethau gallen ni agor o'r salm yna. Mae'n salm hynod gyfoethog ar ddiwedd y salmau. A falle, jyst cyn i fi hyd yn oed dechrau mewn ffordd, falle wnaethoch chi sylwi, nes i weddio'r salm, os hoffech chi, o gyfieithiad gwahanol, cyfieithiad barddonol. A hynny am fod y salmau yn reiddiol yn yr Hen Testament, yn yr Hebraeg, yn farddoniaeth. A mae'n dda weithiau i ni gofio hynny, bod nhw wedi cael eu rhoi i ni fel gair Duw yn farddoniaeth ac yn reiddiol yn Israel. Dyna sut byddai pobl wedi clywed nhw. A dyna oedd ewyllus Duw wrth gwrs yn reiddiol hefyd. Ond dwi'n mynd i bregethu o'r cyfieithiad anfarddonol, achos mae'n haws i ni ddeall a dilyn. A dwi eisiau, dim ond 2 bwynt sydd gyda fi, a i ddweud beth ydyn nhw'n syml iawn, a bydd rhai ohonych chi wedi clywed fersiwn gynharach o'r bregeth yma flynyddoedd yn ôl, ond yn ni'n teimlo arweiniad i fynd nôl at hyn eto wythnos hon. Yn syml iawn, y ffaith bod Duw, yr arglwydd Dduw, yn frenin yn gyntaf oll, ac yn ail ei fod e'n frenin hael. Syml. Duw yn frenin a Duw yn frenin hael. Ond cyn dod at hynny, eisiau agor gyda cwestiwn bach. Achos mae yna amrywiaeth anhygoel mewn gwirionedd ohono ni yn y stafell yma y bore yma. A'r cwestiwn yw hyn, pwy
Os dim eisiau chi ateb, a dwi'n gwybod byddech chi ddim yn gwneud y beth, ond pwy yw yr arglwydd Dduw i chi? Pwy yw Duw i chi? So chi'n gorfod ateb y cwestiwn yna ar ddarn bach o bapur. Ac mewn gwirionedd mae'n atebion gwahanol yn y stafell yn dos e. I rai ohonom o bosib sy'n ma bore yma, falle bod yr arglwydd Dduw o hyd yn syniad mewn gwirionedd. Mae'n syniad am ryw bod sydd allan yna, sydd yn bwerus, ond sydd ddim yn meddwl rhyw lawer i ni go iawn, neu chi fel unigolyn. Falle bod Duw, yr arglwydd Dduw, mewn gwirionedd yn rhywbeth yn syniad chi'n cysylltu gyda, o'n i ddim, ysgol Sul o'ch plentyndod, neu gyda'r baban Iesu, hen emynau, o'n i ddim, gyda pregethau chi'n clywed o'r pulpud o dro i dro. Wel, os ych chi yn y cwch yna, mewn gwirionedd, syniad yw Duw. Gobeithio bore yma, wrth i ni fynd trwy'r salm yma, byddwch chi'n gweld ychydig bach yn fwy o gymeriad yr arglwydd. Achos mae'n llawer mwy na syniad. Mae'n berson ac mae cymeriad gyda fe. A mae am i ni wybod sut un yw e. Na un posibilrwydd. I eraill ohono ni sy'n yma y bore yma. Falle, wel, siwr o fod, yn bod ni yn nabod Duw. I ni'n nabod Duw. Dyn ni'n gallu rhoi llaw ar y galon a dweud hynny yn eirwyr. Mae yna adeg wedi bod yn ein bywydau ni, rai ohono ni, lle dyn ni wedi dod i adnabod Duw trwy Iesu Grist. Ni'n gwybod mae wedi symud yn ein calon ac mae'n bywyd wedi newid, wedi troi ar ei ben yn llwyr ar y lefel dyfna. Ond hynny, mewn gwirionedd, ni wedi bod yn dilyn Iesu, ni'n Gristnogion, wedi dod i nabod yr arglwydd yn well trwy'r Beibl, trwy ysbryd, trwy bobl. Ond falle heddiw, mae yna rai ohono ni sydd yma, sydd yn y cwch yna, ond i ni yn flinedig, i ni yn flinderog. I ni'n falle yn teimlo mewn gwirionedd heddi neu ar hyn o bryd bod yr arglwydd yn bellach nag oedd e ar ryw adeg arall yn ein bywyd ni. Ac bod y tynerwch yna, bod caredigrwydd, bod cymeriad yr arglwydd yn rhywbeth i ni ddim cweit ni ddim yn teimlo bod ni mor gyfarwydd ag e heddi a rhyw adeg arall flynyddoedd yn ôl. Ac i chi gobeithio byddwn ni'n gweld o'r salm bod yna ryw gipolwg i atgoffa ni, neu chi, bod ei freichiau fe ar agor. Mae ei freichiau ar agor i bob un ohono ni sydd yma y bore yma. Ac i eraill eto, mae sawl carfan yn y stafell. I eraill eto, yn ni'n adnabod Duw, yn ni'n ymwybodol ei fod e'n dad i ni. Yn ni'n closio tuag ato fe, yn ymhyfrydu, ymhrydferthwch yr arglwydd. Ond falle, i rai ohono ni, bod ni mewn just ychydig o berygl o golli golwg ar ei fawredd. Falle bod ni'n gwybod ei gariad, ond mae ei fawredd yn rhywbeth sydd ychydig ymhellach oddi wrtho ni. A falle, os dydyn ni'n onest, yn y trydydd grŵp yma, falle bod gyda ni gynlluniau ar gyfer ein bywyd. Ac falle yn nyfnder calon, byddai'n well gyda ni bod yr arglwydd Dduw yn ffrind, agos, cariadus, ond falle bod e ddim yn frenin arno ni. Bod y syniad yma bod yr arglwydd yn gwybod yn well na ni, yn rheoli dros pob dim, byddai well gyda ni anghofio am hynny. Gall fod yn ffrind, ond brenin, wel, o'n i ddim. A gobeithio, os yna unrhyw beth am y trydydd cwch yna sydd yn canu cloch gyda chi,
a byddwch chi'n cael eich atgoffa bod yr arglwydd yn un sy'n heiddi, yn fwy na heiddi, yn bod ni'n ufuddhau iddo fel brenin. Hyd yn oed pan fod hynny'n golygu pethau, y byddai'n well gyda ni osgoi. Nawr, dwi wedi sôn am 3 cwch fyna. Mae yna fwy o gychod na hynny. Ond gobeithio bod yna rhywbeth rhwng y cychod hynny sydd yn canu cloch i'r mwyafrif ohono ni. Yn ôl i'r Salm felly, Salm 145, diwedd y Salmau, yr ola o Salmau Dafydd, can o fawl yw hi, drwyddi draw, o'r dechrau i'r diwedd. Can o fawl sy'n moli yr arglwydd am ei garedigrwydd, am ei ddeioni, tuag at bob peth mae wedi creu, ac yn arbennig ei bobl. A falle bod yr allwedd i'r Salm yn y frawddeg gyntaf 1. Dyrchafaf di, mae y gair dyrchafu yn golygu codi i fyny, yeah? To elevate neu to raise. Dyrchafaf di fy niw o frenin. Mae'r Salm ei hun yn cyflwyno Duw yn glir fan hyn ar y dechrau fel brenin. A mae'n mynd ymlaen i ail-ddiffinio y term brenin i ni. Achos dyw'r brenin yma ddim fel brenin dynol. Mae'r brenin yma yn un hollol fawreddog, hollol ogoneddus, hollol holl bwerus. Ond mae e hefyd yn un gwbl caredig, cariadlon, tyner a hael. So fel sonias i, dyn ni'n mynd i fynd ar ôl y ddau agwedd yna wrth fynd trwy'r Salm. Y cyntaf felly, brenin mawr. Brenin yw yr arglwydd yn ôl y Salm ac mewn reality. Brenin. Adnod 3 yn atgyfnerthu hyn i ni. Mawr yw'r arglwydd. Ac wrth gwrs mae gair mawr yn Gymraeg yn golygu mwy na just big yn diwedd. Meddyliwch am yr hen frenhinoedd, Rhodri Fawr, yn Saesneg Rhodri the Great. Yeah? Mawr yw'r arglwydd, a theilwng iawn o fawl. Ac yma ei fawredd, his greatness, ei fawredd yn anchwiliadwy. Yn anchwiliadwy. A be mae'r Salm fan hyn yn ceisio dweud wrthon ni, reit ar y dechrau, yw taw dyma yw y brenin ucha un. Dyma'r brenin ucha un. Does na ddim pwer yn uwch na'r arglwydd Dduw. Mae'n dda. Mae'n holl bwysig i ni gofio hyn. Dwi'n yn gwybod ydych chi wedi gweld y ffilm i blant, wel, dyn ni wedi dangos y ffilm o'r blaen, ond ydyn ni. Y Llew a'r Rach, The Lion, the Witch and the Wardrobe. Chi'n gyfarwydd yn cofio'r ffilm yna, ac wrth gwrs mae gyda ni Aslan yn y ffilm sy'n cynrychioli yr arglwydd Iesu. A dwi'n meddwl bod y ffordd maen nhw'n dangos y peth yn y ffilm yn enwedig o dda, achos tu ar diwedd, mae yna frwydr fawr. Chi'n cofio'r frwydr? A mae yna gewri, a mae yna bwystfilod, a mae yna fyddinoedd mawr yn llawn o greaduried, dychrynllus a phwerus, a maen nhw'n edrych fel os nhw'n mynd i ennill y dydd, ac yn sydyn, dyma'r llew yn ymddangos. A mae'r llew yn camu ar graig Aslan. A mae fe'n rhio. A mae fe'n rhio. Ac mae pawb yn y ffilm, a maen nhw'n dangos y peth yn digwydd, mae pob un o'r milwyr, pob un o'r creaduriad erchyll hyn yn sydyn, yn rhewi yn y fan a'r lle. A mae yna dawelwch. Dyn nhw ddim yn gallu ymladd am enid, achos nerth y rhi yma. Does na ddim byd maen nhw'n gallu gwneud yn wyneb y fath bwer anferthol, achos y llew yma yw y gwir frenin. Mae'n ddarlun bach neis, dwi'n meddwl, o reality ysbrydol. Dyma pwy dyn ni'n delio gyda. Wrth i ni fynd lawr ar ein gliniau, dyn ni'n gwneud mewn ffyrdd gwahanol, dwi ddim yn mynd ar ein gliniau, ond wrth i ni fynd lawr ar ein gliniau a gweddio adre, neu wrth i ni fynd yn y car a just dweud gweddi fer,
wrth i ni ddod at ein gilydd ar fore Sul a chanu emynau ac yn y blaen. Sut bynnag ydyn ni'n siarad gyda'r arglwydd, dyma yr un ni'n siarad gyda fe. Mae'n gwbl iawn ein bod ni'n ei weld e fel hyn. Ac o ganlyniad, o gofio darlun fel llew, ond mwy na hynny. O ganlyniad, disgwyl i fyddhau iddo yn ein bywydau. Os ydyn ni'n Gristnogion, mae'r cliw yn yr enw, dyn ni'n gwybod hyn, dwi'n gwybod, ond mae'n werth ni atgoffa. Os ydyn ni'n Gristnogion, Cristnogion, nid ni yw meistri ein bywydau mwyach. Crist yw'r meistr. Nid fi, nid chi. Os ydych chi'n Gristnogion, mae Crist yn eich gorchymyn chi i wneud rhywbeth yr enghraifft ysbrydebol, traddodiadol, ond mae'n dod o'r gair wrth gwrs, yw bod Crist yn ein gorchymyn ni i godi a gadael lle ni'n byw a mynd mwyn ei enw i rywle arall. Newch chi faddau fi, mae'n enghraifft rhy hawdd, Alun ac Elen wedi profi rhywbeth tebyg a gorchymyn i fynd i ben llun, dyn ni'n meddwl, yn glir wedi dod o'r arglwydd. Wedyn, dyna fe. Dim ond i fyddhau sydd gyda ni fel opsiwn. Yn yr un modd, dyw hwn ddim jyst yn fater o cael gorchymyn i fynd i Uganda, neu ben llun, neu beth bynnag. Yn yr un modd, yn eich bywydau chi, os ydyn ni yn y gwaith, enghraifft, yn teimlo, dyn ni eisiau dyrchafiad, rhywbeth hollol normal yn y byd yma. Neu eisiau symud tŷ i gyfeiriad fydde'n fwy deniadol efallai. Eisiau cymryd rhyw cyfle gwych, ond yn gwybod mewn gweddi yn nyfnder calon, y byddai gwneud hynny yn an-i-fyddhau i'r hyn mae'r arglwydd y ffordd mae ein harwain ni. Does dim opsiwn gyda ni. Does dim opsiwn gyda ni. Fe yw'r brenin, a mae goblygiadau gyda hynny i bob rhan o fywyd. Brenin yw e. Brenin yw e. Ac felly, adnod 4. Un o'r goblygiadau. Moliana'r naill genhedlaeth dy waith wrth y llall, a mynegu dy weithredoedd nerthol. Mae un genhedlaeth yn sôn am ei weithredoedd wrth y llall. Dyna batrwm pethau yn y Beibl. Mae'r brenin, yr arglwydd Dduw, yn galw arno ni i gyd i sôn amdano. Nid jyst hynny, i'w foli hefyd, dewn ni nôl at hynny mewn munud, ond i sôn amdano, i sôn am ei holl weithredoedd. Chi'n gweld hynny? Mae'r gair holl yn cael ei ailadrodd drwy'r Salm, eto ac eto ac eto. Yr un yw'r thema o adnod 5 reit drwyddo, adnod 4 dwi'n ddarllen, reit drwyddo i adnod 12. Adnod 10, mae dy holl waith yn dyfoli arglwydd, a saint, hynny yw credinwyr, yn dyfendithio. Dywedant y saint, y credinwyr, dywedant am agoniant y deyrnas, a maen nhw'n sôn am dynerth, mwyn dangos i bobl dy weithredoedd nerthol, ac ysblander gogoneddus y deyrnas, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Yn ôl yn adnod 4, nathoch chi weld y gair yna? Cenedlaethau. Ai esbonio hyn, bydd rhai ohonoch chi'n cofio'r stori yma o 5 mlynedd yn ôl, pan pregethes i o'r Salm yma, tro diwetha. Mewn eglwys lle oedden ni'n arfer bod yn aelodau rai blynyddoedd yn ôl, roedd yna fenyw chydig yn hun, a oedd yn edrych ar ôl ei gŵr, a'i gŵr gyda dementia. Mae e wedi marw erbyn hyn, wedi mynd i fod gyda'r arglwydd. Ac roedd y fenyw hon, saint Cristion, ffrind annwyl, roedd hi jyst ychydig bach yn amyneddgar. Roedd hi wedi cyrraedd ei 80, dwi'n un amyneddgar, right? So,
Roedd wedi cyrraedd ei 80 ac roedd dal ychydig bach gyda hi ddysgu am amynedd yn y byd yma. Ac roedd hi wedi goryrru, wedi gyrru'n rhy gyflym trwy'r speed limit, unwaith yn ormod. A heddi ar fi'n cael pwyntiau. Roedd wedi fynd i'r llys. Ac roedd y bobl yn y llys wedi dweud wrthi hi bydde hi yn colli ei ffrwydded. Ond bydde hyn yn gwneud bywyd yn anodd iawn iddyn nhw, achos oedd ei gŵr yn gwbl ddibynnol arni hi, wrth gwrs, am bob dim lifts ac yn y blaen, a ddim yn gallu gyrru mwyach. A dyma hi'n dod un bore Sul ata i Asur a gofyn, dwi'n teimlo'n baras. Dwi wedi wneud e to. Please, newch chi weddio drostai. A mi wnaethon ni. A Sul wedyn, dath hi nôl ato ni, wrth gwrs, oedd dim lot eraill yn gwybod am y peth yma. A dyma ni'n dod syth ato ni, cydion yn dwylo, a dweud, mae wedi gwneud e! Mae wedi gwneud e! Mae nhw wedi caniatáu i mi gadw'r drwydded yrru. Ond nhw ddim fod i. Ond Duw yn garedig, ond Duw ein tad ni yn dda ac yn garedig. Just enghraifft fach, model. A dwi'n gwybod bod yna sawl un yma sy'n gwneud hyn. Ond mae'n fodel i ni yn diwedd. Dyma beth mae'r Salm yn sôn amdano. Mae'r brenin, mae'r arglwydd yn galw arnoch chi. Os ydych chi'n hun, yn arbennig, mae'n galw arnoch chi i ddweud wrth genedlaethau iau am ei weithredoedd. Hyd yn oed os yw hynny'n golygu gweithredoedd fel achub chi o pwyntiau a'r trwydded gyrru neu unrhyw beth arall. Pryd oedd y tro diwetha? Pwy bynnag ydych chi? Pa bynnag genhedlaeth neu oedran neu beth neu gefndir unrhyw beth? Pryd oedd y tro diwetha nathoch chi ddweud wrth rhywun arall o fewn teulu'r eglwys am y ffordd nath yr arglwydd ddod â chi i'w nabod am y ffordd nath eich achub chi. Neu am ei waith o ddydd i ddydd, wythnos i wythnos, yn eich cynnal chi. Beth bynnag yw manylion y straeon hynny. Rhannwch y pethau hyn gyda'ch gilydd. Ein cyfrifoldeb a'n braint ni yw annog ein gilydd. Yn enwedig, dwi'n dweud hyn ceisio dweud hyn yn wylaidd, ond yn enwedig chi sydd yn hun. Mae yna gyfrifoldeb a braint arbennig arnoch chi i annog y rhai sydd yn iau o'ch cwmpas, yn iau o ran oedran ac yn iau yn y ffydd hefyd. Soniwch wrth eich gilydd am yr hyn dych chi wedi gweld Duw yn ei wneud. Beth bynnag yw y sefyllfaoedd hynny. Felly, adnod 4 eto. Moliana'r naill genhedlaeth dy waith wrth y llall a mynegu dy weithredoedd nerthol. Dych chi'n gweld y cysylltiad rhwng yr enghreifftiau bach hynny oedd gyda fi a be mae'r Salm yn dweud fan hyn? Nid dyma'r unig le mae'r gair yn dweud hyn wrthon ni. A mae yna un ochr arall i hynny, sef molianu, wrth gwrs. Wrth i ni ddweud wrth ein gilydd am waith yr arglwydd yn ein bywydau, hyn dyn ni wedi weld e'n wneud, dyn ni yn ei folianu e. Wrth roi'r pethau hynny mewn geiriau, dyn ni yn canu ei glodydd, heb ganu, os hoffech chi. Ond dyn ni hefyd yn gallu gwneud wrth ganu. A dyna un o'n breintiau mawr ni, fel Cristnogion, fel pobl. Dyn ni wedi cael ein creu i adnabod yr arglwydd ac i'w addoli e. Brenin yw'r arglwydd Dduw sy'n deilwng o ddawl. Ac os yw hynny'n digwydd ar gân, fel dyn ni'n gwneud ar fore Sul, neu adre, mi allwch chi wneud hyn adre hefyd, gai just atgoffa chi. Mae rhwydd hynt i ganu emynau ac yn y blaen, peidiwch teimlo embaras, gnewch y peth adre, arbroddwch, newch yn y cawod, newch wrth o'ch chi llestri, mae'n beth da, mae'n beth iach, mae'n beth addas. Peidiwch teimlo embaras os ydych chi methu gwneud, ffain, fi jyst yn rhoi gwahoddiad i chi. Achos, wyddwch chi beth? Rhywbeth i chi bendroni. Sawl diwynydd yn dweud yr un peth, a dwi'n meddwl bod y gair yn pwyntio'r cyfeiriad yma. Yn y pen draw,
dim ond trwy foli yr arglwydd, eto ac eto ac eto, mewn adegau hapus ac adegau trist mewn bywyd, dim ond trwy barhau i foli'r arglwydd, y mae'n bosib i ni bobl ddod i'w nabod e yn well a well a well. Chi'n gwybod beth sydd 'da fi? Ni'n dod i'w nabod yn y lle cyntaf trwy'r arglwydd Iesu, ond wedyn rhan o beth mae hynny'n edrych fel, dod i'w nabod yn well a well a well wrth i flynyddoedd mynd yn ei blaenau, yw ei foli e. Pendronwch ar hynny, ond mae mawl yn holl bwysig wrth i ni ddod i nabod yr arglwydd yn well ac yn well ac yn well. A mae hwnna, dwi'n meddwl, yn arwain fi ymlaen i'r ail bwynt o'r salm yma. Sef, yn cyntaf, brenin yw e, a mae goblygiadau i hynny. Yr ail beth, brenin caredig, brenin hael yw yr arglwydd. Mae 2 is-benawd i hyn. Y cyntaf yw hyn. Pwyntiau syml, syml, syml. Meddyliwch yn ôl dros eich diwrnod hyd yn hyn. Nawr, mae'n bosib bod yna rhywun yma wedi cael bore ofnadwy ac wedi cael newyddion drwg. Dwi ddim yn gwybod. Dwi'n mynd i gymryd bod y mwyafrif ohono ni wedi cael bore eitha heddychlon. Ac os felly, nathoch chi ddeffro, a nath y mwyafrif ohono ni, dwi'n gwybod hyn, godi mewn gwely cynnes, mewn tŷ sych, rywle nid yn bell o fan hyn. Ac mi aethon ni, dwi'n meddwl, i gael brecwast, mwyafrif ohono ni, a'r mwyafrif ohono ni wedi gallu gwneud hynny gyda rhywun arall. Dim pawb, ond y mwyafrif ohono ni. Falle chi gael creision brecwast neu dost, o'n i ddim, chances a, nathoch chi ddewis beth i gael i frecwast. Nathoch chi gael rhywbeth ych chi'n eitha hoff ohono. Na pam, nathoch chi ddewis e. Falle gaethoch chi baned o de neu gwpan o goffi gyda hynny. A chymod, chi ddewisodd hynny hefyd, rhywbeth braf. Falle rai ohonoch chi o'n i ddim wrando'r gerddoriaeth, neu ddarllen y Beibl, neu gael cawod. Dwi'n cael cawod bob bore, mae'n rhan o beth sy'n deffro fi, gofynnwch chi Sarah. Ond mae'n rhywbeth dwi wir yn mwynhau. Dwi'n greadur cas os dwi ddim yn cael cawod yn y bore. Growth area, efallai. Ond meddyliwch am y pethau syml hynny. Meddyliwch am beth ni'n neud nawr hyd yn oed. I chi'n eistedd, yn gwrando, yn anadlu. Mae anal yn eich cyrff. A wyddwch chi be? Pob un o'r pethau bach da hynny. Beth bynnag ydyn nhw. Yr arglwydd nath roi hynny i chi ac i ni. Yr arglwydd nath roi anal yn eich corff chi y bore yma. Yr arglwydd nath ddarparu pob peth da nathoch chi brofi y bore yma. Beth bynnag oedden nhw. Duw sy'n rhoi bwyd ar ein byrddau ni. Bob dydd. Yn rhoi golau i ni weld. Yr arglwydd Dduw, mae'r gair yn glir, sy'n cynnal y cwbl, y bydysawd i gyd. Pob un peth. Yn dyw hynny'n anhygoel o hael? Nathon ni ddim talu fe. Nathon ni ddim... Os yna ddim byd gallen ni fod wedi gwneud i heiddi neu ennill neu greu y pethau hynny, y pethau nathon ni gyd gymryd yn ganiataol y bore yma, yr arglwydd hefyd, mae'r gair yn glir, sydd wedi'n rhoi ni mewn teuluoedd, os dyn ni mewn teuluoedd. Os dyn ni ddim mewn teulu, a chi yma bore yma, a chi'n grediniwr, mae'r arglwydd wedi rhoi chi mewn teulu, achos ych chi yn heulu'r eglwys. Yr arglwydd sydd wedi gwneud hynny hefyd. Yr arglwydd sydd wedi rhoi ffrindiau i ni. Yr arglwydd, Duw, sydd wedi creu hiwmor a creu byd lle mae'n bosib i ni chwerthin yn iach am bethau doniol. Hynny yw, yr arglwydd sydd wedi rhoi y gallu i ni flasu
crunchy nut cereal. Gafodd rhywun crunchy nut cereal y bore yma? Neu o'n i ddim, syrup ar eich uwd. Beth bynnag yw'r blasau hynny, i chi just yn ei mwynhau nhw. Fe ddyfeisiodd hynny. Fe nath roi'r lliw yn ail yr hydref yn ni'n gallu mwynhau nawr. Ac yn y blaen, ac yn y blaen. Edrychwch just ar y pethau hynny. A wedyn gofyn y cwestiwn eto. Sut un yw y brenin yma? Sut un? Pa fath o gymeriad sydd gan yr arglwydd Dduw? Dyn ni'n ei foli. Mae'n gwbl anhygoel o ffaith. Mae un fel hyn yw e. Bydde ddim rhaid iddo fod fel hyn. Bydde ddim rhaid iddo fod fel hyn. Nid fel hyn mae brenhinodd y ddeiar. Nid fel hyn mae diwiau crefyddau dyn. Nid fel hyn maen nhw. Ond fel hyn mae'r Duw byw. Salm adnod 16, mae'n dweud fel hyn, y mae dy law yn agored, ac yr wyt yn diwallu popeth byw yn ôl dy ewyllus. Y gair yna, diwallu, bodloni, falle, yn gyfeithiad bach yn haws i ni ddeall. Llenwi bob angen. Yr wyt yn bodloni popeth byw yn ôl dy ewyllus. Yr holl bethau dwi wedi sôn amdanyn nhw, maen nhw'n bethau mae'r arglwydd Dduw yn rhoi i ni fel pobl, i'r holl greadigaeth mewn gwahanol ffyrdd, yn gwbl anheiddiannol. Mae yna gair diwynyddol am hyn. Gras yw y gair, gras yw'r allwedd i adnabod cariad Duw. Ond pam ydych chi'n clywed y gair gras, peidiwch a meddwl, jargon Cristnogol sydd rhywbeth i wneud gyda diwinyddiaeth gymleth. Na. Gras yw'r newyddion gorau sydd i gael yn y byd yma. Gras yw natur yr arglwydd Dduw. A beth dwi jyst wedi bod yn disgrifio, a un o'r pethau sydd yn y Salm yma, yw'r ffaith bod yna gras cyffredin. Gras i bawb ac i bopeth sydd yn y byd, does na ddim un ohono ni'n heiddi, sy'n llifo allan o gymeriad ac o gariad yr arglwydd. A mae yna ochr arall i'r gras yma, a dwi'n mynd i ddod at hynny i gloi mewn eiliad. Ond jyst un peth arall i ddweud, sef mae'r arglwydd wedi rhoi'r holl pethau bach hyn, hiwmor, neu blas crunchy nut, neu y ffaith bod ni mewn teulu. Bach. Mae wedi rhoi'r pethau hynny i ni fwynhau. Dwi ddim yn beth drwg neu'n beth anniwiol i ni fwynhau yr hyn mae'r arglwydd wedi rhoi ni. Mae 1 Timotheus 16, adnod 17 yn dweud yn glir iawn bod yr arglwydd wedi darparu pob peth da i ni fwynhau. Mae'r gair yna'n glir, mwynhau, enjoy yn y Saesneg. 1 Timotheus 6, adnod 17, allwch edrych yr adnod i fyny. Ond wedyn mae'n mynd ymlaen i ddweud y dylen ni o fwynhau fod yn hael, fod yn barod i rannu. A wedyn mae'n mynd ymlaen i sôn am bethau pwysicach byth, sef storio'r trysorau'n hunain yn y nedd. So, ei mwynhau nhw, gan gofio, gan gydnabod o le maen nhw wedi dod, gan bod yn barod i'w rhannu nhw. Gras cyffredinol yw hynny ac yw'r holl bethau hynny. Ond mae yna rhywbeth mwy. Mae yna rhywbeth mwy eto. A dwi'n mynd i orffen gyda'r adnod yma. Adnod 8. Graslon a thrigarog yw'r arglwydd. Araf i ddigio a llawn ffyddlondeb. Okay? A wedyn mae'n mynd mlaen i ailadrodd y thema mae tu a diwedd y Salm hefyd. Ond adnod 8. Graslon a thrigarog yw'r arglwydd. Yn araf i ddigio ac yn llawn ffyddlondeb. Mae yna fwy i ddweud am y gras yma. Mae'r gras yn cynnwys y pethau fel y crunchy nut. Ond yn fwy na hynny, mae yna
math arbennig o ras, a mae llawer ohonych chi'n gwybod hyn. A mae yna enw arall diwynyddol ar hynny, sef gras arbennig, sydd yn mynd â ni reit i'w galon e. Sef y gras sy'n meddwl ein bod ni'n gallu ei adnabod e. Fel y drws yn agor ar ddechrau twnnel. Ond mae'r twnnel yn mynd â ni reit i grombil y mynydd a'r trysor sydd yn y canol. Dyma lle dyn ni'n gweld gras yr arglwydd mwyaf oll. Yn y ffaith fod e ddim jyst yn rhoi anal i ni a pethau da i ni fwynhau nawr. Ond ei fod e yn araf i ddigio. Be mae'r Salm yn golygu wrth ddweud hynny? Wel, yn lle gweld y ffaith bod y byd yma oherwydd ni wedi syrthio, wedi difrodi, ein bod ni wedi syrthio, wedi difrodi, yn difrodi ein hunain, yn difrodi ein gilydd, wedi troi cefn arno fe, yn lle ymateb i hynny trwy dinistio'r cwbl, fel gallai fe wneud, a gair y Beibl am hynny wrth gwrs yw pechod, ei fod e wedi ymateb i hynny trwy gymryd y difrod, y tywyllwch, y bryntni yna, y drygioni yna, arno fe ei hun. Dyna natur yr arglwydd. Dyna ystyr y gair gras. Dyma sydd reit yng nghalon y Salm. Ac yn aml iawn, i ni yn disgwyl, wrth i ni ddarllen rhywbeth, wrth i ni gwrando'r stori yn ein diwylliant ni, i ni'n disgwyl bod yr uchafbwynt yn dod ar y diwedd. Yeah? Pan fyddwch chi'n gwylio ffilm, i chi'n disgwyl bod y plot yn dechrau, a mae'n symud ymlaen ac ymlaen, a wedyn mae'n climax reit ar y diwedd. Yeah? Yn aml iawn, dyw'r Beibl ddim cweit yn gweithio fel hynny. Dim dyna fel mae'r meddwl Iddewig yn gweithio. Yn aml mae'r climax, yr allwedd, y darn, yr uchafbwynt yn y canol. Reit? Mae uchafbwynt yr llythyr y Rhufeiniaid yng nghanol y llythyr. Rhufeiniaid 8:11. Roedd Paul yn Iddew. Mae uchafbwynt y salmau yn aml yng nghanol. Dim bob tro, ond yn aml yng nghanol y salm. Mae uchafbwynt y salm yma, y canol, yma yn y canol. Adnodau fel hyn, fel adnod 8. Mae'r salm i gyd am gymeriad a natur Duw. A dyma mae'n gweud reit yn y canol. Pan mae'n dweud graslon a thregarog yr arglwydd yn araf i ddigio ac yn llawn cariad i wyro, fe ddylen ni ddarllen adnod fel hynny a meddwl, dyn ni'n Gristnogion. Dyn ni'n gallu darllen y salm yma trwy lens y Testament Newydd. Brenin. Pwy yw'r brenin? Wel, yr arglwydd yw'r brenin. Sut ydyn ni'n gweld yr arglwydd? Yn Iesu Grist. Iesu yw'r brenin, aeth mewn i'r brifddinas i Jerusalem ar gefn asyn. Iesu yw'r brenin, nath gannu y salmau, ond nath hefyd mynd i'r groes yn ein lle. Iesu yw'r brenin, y brenin yma dyn ni'n addoli drwy'r salm a gyda'r salm, nath wisgo coron o ddraen yn lle coron aur ein mwyn ni. Chi'n gweld beth sy'n digwydd fan hyn? I ni'n gallu darllen nôl mewn i'r geiriau yma, graslon a threigarog yw'r arglwydd, a dyn ni fod i weld Iesu. Dyn ni fod i weld y groes, a'r llwybr i'r groes, yn araf i ddigio, a dyn ni fod i gofio bod y dig wedi dod yn y tywyllwch ar ganol prynhawn, ar ddydd Gwener y Groglith, a bod felly dim dig ar ôl i ni. Y brenin yma sydd wedi cymryd y boen, y gosb, pob dim arno fe ei hun, ac felly dyn ni'n gallu moli. Felly dyn ni'n gallu mwynhau y pethau da, bach, ond hyfryd mae wedi rhoi i ni. Felly,
dyn ni'n gallu mwynhau y peth mawr, sef y peth mwyaf sydd, nabod yr arglwydd ei hun. Mae'r holl brydferthwch, yr holl hyfrydwch i ni'n mwynhau mewn teulu, mewn hiwmor, mewn machlyd, just fel nodyn, fel adlais, fel rhywbeth sydd i fod i pwyntio ni at gymeriad yr arglwydd ei hun. Gryndwch, dwi wedi mentro wneud rhywbeth mawr y bore yma, fel dyn ni'n gwneud bob wythnos, fel mae Aaron yn gwneud bob wythnos wrth bregethu. Sôn am y pethau mwyaf sydd mewn bywyd yn y bydysawd ac yn y blaen. Agor cwr y llen trwy'r gair ar y reality mwyaf sydd yna. Ond gobeithio bod yna rhywbeth yn yr hyn, dwi'n gweddio bod yna rhywbeth yn yr hyn dwi wedi dweud, sydd jyst yn helpu ni fynd o'ma bore yma, gan gofio. Does na ddim byd mwy na'r arglwydd. Does na ddim byd mwy rhyfeddol, mwy brawychus bron na'r arglwydd. Ond ar yr un pryd, bod na ddim byd gwell na'r arglwydd. Bod e'n agos ato ni, yn ein caru ni, yn bob math o ffyrdd, bod ni yn teimlo hynny, ac yn gweld hynny, yn ein bywydau o ddydd i ddydd, ond yn fwy na hynny, bod na wahoddiad i ni dod reit ato fe, a bod na rhywbeth llawer mwy na mwynhau crunchy nut, a bod hynny'n digwydd wrth i ni addoli fe, wrth i addoli e mewn geiriau gyda'n gilydd, wrth i ni addoli fe ar gân, ac wrth i ni blymio i nabod mwy o'i gymeriad ac yn enwedig trwy pwy yw e fel dyn ni'n gweld hynny ar y groes. Falle bod hynny'n ormod am un bregeth, ond ar yr un pryd, gobeithio bod yna rhywbeth yna allwn ni gymryd i'r sgyrsiau nawr dros goffi, i weddill y Sul ac i'r wythnos sydd i ddod. Gadewch i ni weddio i gloi.